Ku noogira ngu naanyine nka sente. Baaba nibaza kurumbayo Masoro hariya n'omwana naahamanya n'omwana waabo batwarayo. Omushaija ogu eki aitiire omwana wangye we niwe tihariho ondiijo. Abatuura b'ekyaro kya Kenturegye omuruka gwa Katanganya egomborora y'Engari baakyera omu kyekango bwanyima y'abainazi kutaahirira eka emwe bakabatemagura n'omuhoro ekyarugiriraho Joan Amutukundiire okufeeraho reero iba Munyarwanda Oswald akatwarwa omu irwariro nibahara eitaka. Nyimuka naayongyezayo naashanga hariyo omushaija ajwaire esaati ya buraka n'empare erikwiragura, ajwaire esaati ya hwayiti n'empare erikwiragura. Naaza kureeba naareeba edirisa eigwire nashanga yaatema ankwanku yaagwa ahansi yaatandika kutema maama. Nyimuka niiruka naayeta kaaga, nawe kaaga ku araabe naaheza orwigi ashanga rwigwire omushaija yaagyenda ariiruka. Aine akatooki ke aku akaheza agyenda. Kemiryango Joveline ori omutuura yashoborora nk'oku baagwerwa akagwe bwanyima y'okuhurira enduuru shaaha munaana gw'eitumbi ngu abantu baabatemagura. Munaana. Obwo twahurira omukuukuru ari aha naatwita, hati aba hariya baabaita. Twashoberwa twimukyera twiza. Okuhikaho twashanga omuntu nahorogoma ari omu kyambu ky'eshagama nayekurura. Twayemereraho habaho nk'eshaaha, habaho nk'eshaaha yaakaba. Beitu ogu kurugiirira aha batuura abatwire nabo baateekateeka aha mushaija owaabaire amushweire reero ngu bakataana ngu ahabw'okuba atwire naamuhayira okumwita. Kurugiirira omu ngamba y'abantu okutuhurira ebigambo ahabw'okuba ku bwaseesa buri omwe yaaha ekiteekateeko kye. Kwonka nitureeba baingi nibateekateeka ahari iba omukuru ahabw'okuba ogwo omukazi haine ahu yaabandize kushwerwa yaazaarayo abaana bataano. Mbwenu nk'ebyo bakaba kubimanya amaka gaakora ki? Gaarema. Hati obu gaaremire nikwo kurugayo. Kandi twahurira nibagira ngu akaguma naamuhayira yaagira ati nawe agyenda hoona ngu nkwine ninteekwa kwija kukora ki? Kukuratira. Kempaka Generous ori nyina w'omugyenzi omu naku nyingi yashoboorora nk'oku arikuteekateeka aha mushaija owaabandize kuzaara omu muhara abaana okuba niwe yaamwitira omwana. Ahabw'okuba eki nkugambira nti we niwe, hakabanza haija muramu we mukuru w'ogwo iba. Yaiza yaaza omu sorry, yaiza yaaza omu yaakyeta nangwa ngu yaahika n'omwe yaamuteekyera ebyokurya yaarya, obwo akaba akiri n'omu kareere atakaizire aha, yaamuteekyera n'ebyokurya ogwo muramu we mukuru. Mbwenu ku aba ari aho mukuru we ogwe, omutabani nawe yaijamu omwo, tihakahweireho biro bingi. Mukuru w'entebe y'okubanza ahabwa Kenturegye Cell, Mwesigwa John yaahamya nk'oku yaamanyisibwa kandi akashanga omuntu yaafiire, owaahonoka bakamutwara naaharaganya omu irwariro. Ngenda nyakiira defense nikwo kuhika aha mwanya aha nsanga owa motoka yahikire aha twihayo omutsigazi ogu ou baatematema we yaaba acurahuriiremu tumuteeka omu motoka reero bwanyima emotoka esimbura. Mwesigwa yaagaruka yaashoboorora nk'oku emishango y'okwitana etwire omu kicweka eki kandi ngu enshonga egi yaagyegyekyera pooriisi kutwarwa aha magomborora ekabaza hare. Omuri ekyo nyowe nkaanye Mwami Mwesigwa John, gavumenti egi twine nitugigambira itwe kunuya nka kitongore Kantaganya Parish nitwenda pooriisi. Pooriisi ku yaagiire omu ngari twagira obuheereza bwaba bukye. Pooriisi yahika omu mwanya ogu yaakyebera omutumbi kandi yaaguheereza abatuura kuguziika obu okucondooza kurikugyenda omu maisho. Gashakwa Siima Naume abwate ahari West omuri Kazo.